Rosa, kun er radio gut udslap du gani, du kan at du mig er personen karimat. Velkommen til. Tusind tak. I slurfe mod taxa ret i garbud. Taxani og kan du dora uinde du kan nok kun er imod at bruge man at slutte. En kommunebil med fire voksne mandfolk her og rulle vinduet ned og skulle sige hej til Rosa. I slurfe jo kan du at bruge gatte Rosa uinde du kasten. Så det taxani ni er sat ud endnu et i de sagsi sætter bud. Hej. Er det din mand? Det er min mand, ja. Ja. Grønlandsk kage. Er det grønlandsk kage? Ja. Nå, jeg troede, det var noget med noget flødeskum og noget creme og noget. Hvor ser du kage i ånden om, ikke? Nu er der i sig ret duger med. Kan der lidt kage i ånden, ikke? Du er inde i æsor. Er bare så lukke. Er lagt til en akkurat. Er det 50 gram? Ja. En pakke. Yeah. Inuit i de sarsillutik, nu er der som ikke gener fik i sarpat. Hej. Ej, for en flot jakke. Hej. Jamen, det er lidt mærkeligt, fordi alle sammen, de kender mig jo. Jeg kommer i langt bort, gik hun med dem om mig, når lunge lange. Uang er lidt af gud, når jeg binde gange sig andre slukket. I mig går til gud med nær til bagalo. Dem om mig slår ret tabut. Hej, Rosa. Nu er det rart. Amma og ret tabut, gør jeg lige ofte til TV med det kunne gode være. Amarlisut kalaallisut oqaluuttarpaanga nalusarparaliqanoq oqalunnersut Rosap ukioqqortusilereerluni TV-kut aallakaati tassiani peqataanerata saniatigut inuunerani pisorpassuaqarpooq nunatsinnut attuumassuteqarnera tassa anguttaa qaqortormiusoq paninilu aasaq nunatsinni angalaarnerminni paasisaqarfigaat Rosap panianut tamanna pingaaruteqarsimaqaaq Kislitsippunga, paniga isumakapok tamanna inisitariakariga. Iluatsinnissaate tungaanut ilungarsorpok. Suliap aallartinnerani takorlorsimasannit. Kanok pingaarutsakartiginera aatsaat paasilerpara. Suliariuminaatsuuvormi aallartikkatsiguli qoyanakaak ilagigakku. Kislitsippunga, taamaapporli nuannekaarlu misigisak angekaak. I dag minut sen illiulluni isikkumigut immikkuullarissuteqarnini pillugu eqqarsaatigisarsimanera aperigatsinni nangaariangiraq Men det var først for mange år siden at jeg sådan fandt ud af Ab og gjorde besøget med domationer eqqarsarpunga no Dama ni dama pisuqarsimavoq Danmark imummi katsorsartikkiartortarput ananaga dama ni tupakuluuseqarpoq Dama lu pisuqarsimavoq kingorna eqqartorneqaqqingila angayoqqaakkali ukioqqortuseqermata ayungikkallartilluit illiuseqartariaqarlunga ukijualuit matumasiorna aalaangerpunga Rosadi kaagillu uterfiqqilaariartigit Di dufta daili kaffisortitsisoqartillugu nerrivimmi takussaasartut ilaat palaanguit ussissalluit Rosa tunuarsimaangilaaq Marai Manidi brusinipsaavani ussikkani kalaallillu kaagiliornissamut ilitsersuut Rosap angerlaruni misilissanerpaa Jamen det er da nyt til. Jeg skal nyt til se hvordan min version bliver. Der er meget lærte af rapunga. Sanara kan nok et du sender sig. Misselit af rapara. Facebook imod amma. Ili omak para. Kalaslit kage en nitunin jæsup immaka. Det kunne sikkert lukke bare. Og kattingen er vi en lille rally. Kan nok akkur nærslugu. Nælungen er med opskrift til jer. Isertugat der er sok. Ja, det er god.